Salut, c'est Siro, bienvenue sur Music Your Life. Alors, ce qu'on va faire aujourd'hui, c'est je vais te montrer 10 chansons françaises qui déglinguent. On a énormément de guitaristes en France qui fracassent, mais là, ce que je voudrais faire, c'est qu'on s'intéresse à des chansons françaises et surtout, on va dire plutôt de vieilles chansons françaises. Jusqu'à il n'y a pas très longtemps, ce n'est pas des chansons que je connaissais et c'est vraiment un répertoire qui est magnifique. Alors, je ne te parle pas de chansons françaises actuelles, bien qu'il y en a peut-être des très bien, mais c'est plutôt des chansons françaises d'après-guerre. Entre l'après-guerre et les yéyés, on va dire, bah, des fois ça déborde un peu, là où on avait vraiment le génie français, qui s'est d'ailleurs fait un peu défoncer par après toute l'époque yéyé. Et c'est vraiment un répertoire qui est magnifique, magnifique. Donc si ça peut te le faire découvrir, tant mieux. Alors c'est vrai que d'habitude ce sont plutôt, comme je te l'ai dit, des chansons françaises, donc le texte, la mélodie de la voix et les arrangements sont très importantes. Mais là je vais te montrer juste les parties guitare et tu vas voir, on a vraiment, vraiment des perles. Allez, on démarre tout de suite avec Champagne de Jacques Higelin, qui est vraiment, vraiment un ovni musical, que ce soit tant en termes de paroles que l'orchestration, la composition, elle est juste géniale. Donc, on commence avec Champagne. Encore une fois, c'est là que je me dis, c'est sympa ces morceaux, mais j'aurais peut-être dû les réviser un peu. Allez, on enchaîne avec un morceau de Serge Gainsbourg qui s'appelle « Ces petits riens ». La grille, elle est juste magnifique. Et là, je t'encourage vraiment, vraiment à l'écouter parce que le texte, là aussi, encore une fois, il est magnifique. La mélodie du chant, elle est juste magnifique. C'est vraiment, vraiment un morceau, moi, perso, qui me retourne, qui est sublime. On y va pour « Ces petits riens » de Serge Gainsbourg. Alors toujours de Serge Gainsbourg, je crois qu'à l'époque, quand tu vois la première version 1958, elle est filmée d'ailleurs, hein. Je sais pas si les gens ils se rendent compte vraiment de ce qui se passe, mais c'est pas grave, on y va pour le point sonneur des Lilas. Thank you.
Alors, ce prochain morceau, ça a été un peu bizarre parce que j'ai mis un peu du temps, franchement, à l'apprécier. Je le trouvais un peu badant au départ. Et puis après, quand il m'est arrivé, il m'est vraiment, vraiment, vraiment arrivé plein de poire. C'est un vieux, vieux, vieux morceau. Yves Gilbert, Jean-Roger Caussimon, Boris Vian, je crois. Et ça s'appelle La Rue Watt. Et c'est l'époque où, pour moi, dans ce morceau, il y a vraiment tout le génie français. C'est l'époque où tu peux faire une chanson sur une rue, et en l'occurrence, bah, sur La Rue Watt. Dans une ambiance pas très très loin de La Rue Watt, on a La Lune de Léo Ferré, qui est un morceau quasiment introuvable. Alors, on ne peut pas parler chansons françaises sans parler de Georges Brassens. Georges Brassens, il a beaucoup, beaucoup, beaucoup de chansons. Il y en a d'ailleurs plein qui sont très, très, très sympas. Et là, on va voir L'Orage. Présent un super morceau de Léo Ferré. J'aime beaucoup la version Serge Gainsbourg. Enfin, je fais un peu un mix et il s'agit de Monsieur William.
de Serge Gainsbourg. Maintenant, ce morceau, on le confond souvent avec Initial Baby, mais non, là c'est plutôt par rapport à une bagnole, c'est Ford Mustang. À présent, un morceau un peu plus récent d'un très très grand compositeur. Enfin, lui, il a vraiment des grilles qui sont magnifiques et des lignes de chant qui sont magnifiques. Il s'agit de Nicolas de William Scheller. Alors, je me dois d'être tout à fait honnête, c'est que j'avais commencé un petit peu à les réviser et là, j'ai oublié le cahier dans lequel j'avais marqué, où j'avais marqué toutes les grilles, donc j'essaie de te les rejouer de tête. Je suis un petit peu pris par le temps parce que là, je suis dans mon ancienne salle de cours dans laquelle j'ai bossé pendant 10 ans et je sais qu'elle va être occupée après, donc je la fais un peu speed, donc je peux pas trop refaire les prises quand je fais des accros. Voilà. Bon, l'idée, c'est de te mettre sur la voie, de te mettre sur la piste. Et si tu veux découvrir ces chansons, au moins, elles seront arrivées jusqu'à tes oreilles parce que vraiment, vraiment, il y a des perles. Et pour terminer cette vidéo, bien sûr, un morceau du très, très grand Jacques Brel, puisqu'il s'agit de Madeleine. Donc voilà pour cette vidéo, pour ces vieilles chansons françaises qui vraiment, vraiment sont magnifiques. Enfin, quand elles sont bien jouées, là encore une fois, j'aurais dû les réviser un peu. Si maintenant tu les découvres et que vraiment il y en a un qui te plaît et qu'on fasse une analyse plus approfondie, c'est tout à fait possible. Marque-le-moi en commentaire, hein. Ce sera avec plaisir. Quant à moi, je te dis à très, très vite sur Music Your Life. Ciao.